Nawig Rap Battle League presents Matar o Morir, Killed or Be Killed. First ever rap battle tournament nga mananabo nganhi ha Guiuan. Nawig Rap Battle, pagkirastahan kita! Yo! Nawig Rap Battle League presents Matar o Morir, Killed or Be Killed. First ever rap battle tournament nga mananabo nganhi ha Guiuan. Nawig Rap Battle League, pagkirastahan kita, oh! So, san-o ngay-an namon tikangan, gusto anay namon pasalamatan an amon mga sponsors para hini nga event. Mr. Lemon, Raven's Printing Shop, Vince Smoke, Rural Bank of Guiuan, Julio Dros, Mr. Kinkin Gaylon, Bake Street, Godmind, G-Tang, Classic Capco, Benson, G-Town Hood, TBS 13, shout out, o Jenny Tram. Nagkuwento sira nga duha. Ay, wait la, sorry. Ha akon to. Tikang pa Palo, Leyte. Ripen, Sex Bomb Boys, Himalayan, RX Panda, ngan 053 Battle League, pagngiras para kan TM. RX Panda. Ha ako naman wala. Tikang pa Tacloban, San Jose, Ripen Kargada 85, pagngiras para kan pick up. Pick up, shout out Engineer Arjero, shout out akon asawa. Fuck you ka, Mr. J. Fuck you ka, Mr. J. Nag-coin toss sira nga duha, nagdaog hi TM han coin toss. Pinili niya nga mauna hi pick up, 3 minutes dapat. Una nga banat, pick up. Yo! Stress man ini. Game, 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 game! Game! Nag-inandamon la gihapon ako, Toy. Ngaran narani na't oras. Tagpakiana la ha im kutob, diin ba't imo angas. Bangin lumukot ka diretso kon magtikang ka magpabaras, bangin nangangalimot ka. Nga nabarik hin pangil, nabungik, nabarik hin sungay, nabungik hin pangil ngan di maaram mo natras. Berso ko, harok ni Judas, di masubir ha akon team. Mongoloid nga karakas. Ikaw, TM, diri ka la pahal. Umapi ka nganhi ha Nawig, puta ka, it TM dinhi mahuya it signal. Oo. Maaram na ako nga advantage mo ini. Waray ak magandam. Pero, it's a prank! Naiinis la ako kan Mr. J. Bakit? Tinagan kan panahon para magandam. Pero waray ka kan kuya pakiramdam. Mongoloid na ngani tak kong kontra, waray ka pa pakialam. Gusto ta ikaw tirahon. Ayaw anay, ha? Gusto ta ikaw tirahon. Waray ka buot nga manghod. Balik kita, game! Kay ha kamatuoran, waray ako labot ha tawo nga damo it yakan. Kay ako, kada buliw kumasob, sure ball na tibag, bis ka matigas. Bis bato patindugan na ak makaon kan baras. Yana umabot kita ha punto na nag-cross it ak landas, gamit suntok, kapalungan kon kalayo it im angas. Kay, amo ini. Amo ini. Bangin nangangalimot ka na team Katugbang San Jose. Ano man, pare? Tulog ako na pagkatulog, papatayon pa ikaw. May kanta ka pa nga ano man. Ano man? Ada, ada, ano man? Puta ka, masumo ka. Amot ka matuoran. Natapos na la nila kanta an biyak, pakiana ano man. Gintagaan ka hin track, hin tsansa. Kita akon tawag ha imo, puta, dako ka nga tsamba. Dako ka lagi nga tsamba. Kay ano? Pasalamat ka ngan Kuya Pex nga ginpapaamin ka. Amin nga di ka tak kumo. Kon nadiri ka, para kita magkarigumo. Puta ka. Diri na yawa ka nangangalimot, imya ka na akon. Agi man niya, mind conditioning. Takya kan diwata imo, pakyo ka. Amo init na yawa ka sinisiring, napapagbigyan ko tim reasoning. Kon nadiri ka tim Miroy, ha, lulutoon, gamit ka full nga seasoning. Oh, seasoning. Reasoning. Waray na. Bangkal na nga yawa tiya style. Amo talaga hi Kuya Pex, basta nangangalimot it line, nagpi-freestyle. Nandiri magtapos. Tim nawong na disgrasya. Dako na tim aibag. Pero, okay. Woo! Ano ba ito? Nakigayakat. Ano ya? Iya na round 1. Pero kamatuoran, ha? Maiyag-iyap nga panahon nga pinaboran ko na kubya. Inilob ak pakigpisog bisan waray ko bala kay gumana an tagya. Sige, signgon ta pabaya. Diri, sige, singgit. Hala, singgit, it masakit kay it inungot ko sala. Knowledge ko adi na ha top, samtang mid-tier ka pala. Imo mindset lowest grade, samtang may class na ako. Waray ko giyos nga pataka, pantanga tim hibaro. Yana na it panahon para makilala ak niyo nga ako't alpha ngan omega ha sulod hin nga kultura. Tinatagan kon aram it tawo nga binabasura. Dara ko puro leksyon, karawat, dara ko puro leksyon, karuyag ko may importansya, karawat at tigayon na tawo na may impluwensya. Kay makapoy magbinukod at tawo na puros pabida. Hate ko, it napaka, wakpati mi estratehiya, sinusunog ko't papel, it tani nga puros pabida. Pick up! Mga ahurod na naglalakaton, sigurado bakat! Kamusta? An mula ini yun ni Easy Y. Usa ako ha mga nadismaya. Nagsayop an akon gasi na leading brand na nimdara. Panay choke na nga nang kontra, in nabobo na sabon pa. Tas igpapantanim ak, tim estilo na palpak, tak mayaya ka na hem, liligsong ka la pick up. At last, swerte mo mahiluan. Swerte mo mahiluan, sugad ka malason. Waray nimo takas. Tsansa nimo magdaog, bagang kinser na hitaas. Round 1 pa la, napaisip na hira. Ikaw, naisip mo ba? Nasugad ka na ngani kamalabo, pinalabo ko pa. Amo gana, wara-wara, kay di ka ganado. Eyeglass na nimo, ipatunay nga waray nim klaro. In nga lagas, waray, in nga lagas, bagang bata. In nga lagas, waray gana, amo bata umasta. Di ka magigin okay la kon ako't mga musta. Ano man? Nawigit! Yawa. Ubos an lyrics han iya kanta. Inspit mo la. Puta ka. Asya waray ko madi, Mister J, kay waray la gihap kamo. Waray la gihap kamo. Waray la gihap kamo. Nag-istorya an iyo bado. An iyo ginpag-awayan nga bado. It problema it pamilya, puta, it lugar. Tinuod man gud an yakan ni Kiko, you can't talk peace without gun. Round 1 game? Game! TM versus Pick Up! Lyrical versus masteral! Naglililagas sa tingaran na, naglililagas sa tingaran na battle rap, pero kalidad waray sumaka pedestal! Material, buhat bangko, selfie bars, puro ako! Puro ako! Ako! Ako na una! Puta na! Puro ako! Pero waray nakita pagka-technical. Habang, o waray nakita pagka-technical. Habang kalaban na 80-80 nagbububulok, waray makita pagka-technical. Habang akong one-two na mga punches, nagbububunok. Imo lagay kay 50-50 critical. Pick up! Patawa ka la! Yun ang big block! Akong one-two na mga punches! You better quick duck! You better quick duck. Tantari mga bara rekta. Speed jump. Sakto, click, clack. Bang! Ulo ligwak! Ulo ligwak! Lawas diretso body bag! Auto ziplock! Auto ziplock! Oh! Auto ziplock! Asa? Ala, TikTok! Countdown! Time bomb an imo chest! Angay ka lamang matainaw sa namaringasa nga DDS! Boom! Kaplaw! Patay! Imo lawas diri na mabibilngan, bisan gamita pa an GPS ngan real talk, motherfucker! Ikaw la it maanghit ha TBS! Ikaw la it maanghit ha TBS! Kada mo la idea, usa la it guguliyat. Pick up, bitch, respect! Bisan 20 years ka pa mulay, kadaan ka la, diri ka seasoned vet! Kadaan ka la, diri ka seasoned vet! Seasoned vet who needs respect. Puta, maanghit! Oh, maanghit! Beterano kuno, pero never naging elite. Big claim team name, pero waray classic na mga hit. Self-proclaimed na legend, pero waray proof na legit. Feeling main event pa bestie, may dara pa nga pusil, tapos na, oh, kay yagi. Bangin iyat, bangin magyakan na, iyat mas makarit. Dawata it tinuod na ikaw ay maanghit. Bisan igpirit ka na titik, waray kaigo na masakit. Bisan may pusil ka, waray to bala, puro blanko na baraka. Yawa ka la! Yawa ka la! Kay ini la kadaan na chongo, waray makachamba kan cholo. Abang TM malara mga bara, aspit ay komodo. Asya ig-andam na it trono, tawtawon gamit jungle bolo. Kay maiintindihan mo la kon tak lines ig-slow. Diri, diri pipinuhan, pero padayon perdi undang. Warm up ka pala, diri pa ini sukdulan. O diri pa ini sukdulan, kay ha matarom mo rir, muratuhan mas matarom nga kaatubang. Kalma ka la. Diri ini contest it guruguliyat. Nadara ka na it im kamahangin, puta ka, babayi ka. Kay ano ka pipikat? Puta ka! Round 2, game! Tikangan ta na senaryo. Ikaduha kon nga pitada pagsulod hini nga liga. Siyahan nga tungtong ko perdi. Waray dayon ak bumelta. Di ko porte magpataka. Nakaplano tak pagpwersa. Innanawi ganting ground amot halimaw in nga turna. Waray gumamit akon isog. Utok ka na kinuna. Yana bugos na ta akon ilog, pwede na ak makipaggera. Game! Umabot gihap an takna. Dinhi kita nagkatarapo. Inna newbie mababaid, di beginner tim karapo. Kon lirikal ka magsurat, andam ako magpakalayo. Mati kabuhi tim kwaderno, arsonista nga dumayo. Mag-aanlain it sugad. Huna diri ko akos, waray na heavy na butler. Waray kasi gamit iton matches kon tim inahatag lighter. Sunog ka man, sunog ka one click, maaabo agad. Pero thank me, at least kon malayo ka, Brad. Cremate, waray kaluoy. Hi TM, totally burn. Waray na ngani ha imo naka-save. Ikaw pa na-earn. Yana puro na apo. Mga nasunog ha kainit. Naupay na napangalot it kaawang kutob anit. May linugos na karit, mga talento pinirit. Kinatawot kapareho na lugar nga nasingit. Singit ka la. Na lugar nga nasingit. Kay it sugad ha im na puro babala. Diri babala. Umabot na it imo karma. Kay nagmamarkat mga buray ha simod na puro turab. It paasi pambabayi, it pangayo kay pan-uyab. Himantayon mas nilupig pa it may-ada pagkaruyag. Desperado it panira ka nang gulpi iton urag. Yana imo kinngalas, gulpi na samad ti maabaton na agpusta. Di daw madarabis tim ilog pati migpusta, susukton ko tim sirmiento nga bayadin nga diputa. Bis patayon waray habol kay waray ka man gamit. Nagsayop ka la intoy kan pick up ka sumab-it. Takrota ha impyerno, vice versa, waray traffic. Pagdangat, andam na la kay lechon ka, automatic. Ha ak diuso it pasaylo ngan waray kuro kaluoy. Mintras ako nakikibaka, kamo liwat nakikibaboy. Buoy la nga puta, dako tulo in nga lame. Napapil liwat pabida in nga yawa napa-fame. Kali edad mo di sadang nga pagtaya ini nga game. Sunog yana it im densidad, pinaypayan mo na akon flame! Flame naman, heck, puta la! Ay, di pagtapos, ay pagsagwang! Di pagtapos, bastos ka man. Puta ka, umagi lang. Nag-Rexona ako, ano ka? Waray! Napakalirikal ka pa man gud, di puta ka. Tapos amo ka ito? Ano man? Puniti kita. Pero amo to! Yana! Intoy, bisan ano it im himuon, numero uno la ak gihap. Ayaw anay paghinambog, kon waray ka igharambog, kay waray ka pa ihap. Una, huna nimo makarit ka, puta imo la patahap. Patahap ka la. Patahap ka la. Lagi. Patahap ka la. Lain, patahap ka la. Round two para na DM. Ya, ubos na la it iya kuan, album. Ya, way gad pag-inispit mga lyrics sa kanta. Agay. Round two game? Game. Pakig-ay it im puniti tapos may pusil. Ano it gamit iton tala? Ano man it iglalaban? Pero umingaw na kita para kan Pick Up ay an tingawain na. Pero waray respeto an mga rapper nga nag-aaway parte it bado. And waray respeto an mga rapper nga nagpapahamot hin downy. Nga waray respeto an mga rapper nga naggagatas hin nido. Downy, nido, wordplay, Mongoloid! So, ano it tawag ha corned beef na tikang ha kabayo? Unicorn? Unicorn? Corny? Unicorn? Fuck you! Tapos it Air Downy, antibac. Pa antibac? Antibac? Bac nga anti, tip eroy! Bisan paano nga wordplay, diri na mabalik tip anti. O iya anti, ngaran iya anti, Armides. Armides. And founder han Kargada 85! Kargada 85! Mga rapper nga magbaho! Waray respeto an mga rapper nga nagsasampunturan kabayo! Armides o disarmy, pagdidisarmahan. Bisan kargado pa't kargada pan papalagan. Kay bisan to'y basay, suntangay, papalagan, pakaritay. Napisya dyan akong flow. Bisan diri bilib, anak pangasinay. Bisan diri na magkikay, tatabi, bisan mahinay. Pitika akong beat, kay kinalabit mo la akong sungay. Matuod la, kon nagmulti ka na, fuck you! Fuck you, Pick Up! Bubulong pag-deliver tunog monotone o tunog monotone. Patay bulad na sirak ko taba itom. Pagpadakot niya bata puro balintong. Bubulagan ka tim asawa kay future masirom. Buta, bulag, bulag, padag. Ug kita, year 2031, bulag na tiya asawa. Kay masirom ka! Puta ka! Let the record shows na kasagaran mga linya pan homophobe. Kasagaran mga linya pan homophobe. Kabubulong na probida waray na antidote. Kulang ka X and Y na chromosome. Kay DNA, may diferensya, kulang ka genetic code. May Down syndrome ka na. Bayot ka pa! Fuck you! Asya may overblown! Basta hindi yan natakturan, puta! Battle mode! And you're just a stepping stone! Kay para ako ng tournament! Diri ka nabilong! Di ka nabilong! Asya kaon na lang duma! Para ka magduma-duma mo! Mga bago na nga tubo, sige sunog, sige pag-ina-inaso. PM ti katubang, nangyabo at tumapo. Abang di ka pakadalukan sa di baro lagi, tititinago. Ala, balik ko mayan, sige la pagtititinaro. Ikuupod, i Mister J, pati Bradrix, sige freestyle, istorya yung wini-wini so. Abang, PM, puro padayon, ikay nagdedelikado. Ala, balik ka, tataray, babainon, hin pira-piraso. Simple light scheme, walay halo na binaro. Kukulangot inang to. Kay Pick Up, Kulang pa it baro. Ay. Ay, baro! Kapay ka na lang ang mula, maini mo! Woo, tiputa ka! Makapoy ka man nakamulay. Di ak nahadlok ha im. Round 3. Maglilitson na kita. Game! Ini nga peke nga obispo. Kilikidit kabutang nga ginsudlan nga imperyo. It sala hinigulpi. Grabe! Singabot ta ispaluyo. Angay di ka respetohon kay di ka maupay nga ehemplo. Yana na it paghuhukom. Kalag diretso ha impyerno. Manipulador kat battle rap amo it angay ka tagaan hin deskanso. Angay ka dinhi pagawson. Kay pinirit-pirit hin pagsulod ha am kultura. It hip-hop di para ha imo. Nanlimos kan importansya ha ginkaupot him na tawo, yana tatagan impluwensya para mabantat him sindido, industriya it battle rap diri sayon, lapis kon diri mo gusto. Kay real talk, mga tinuod la nakakaintindi tinungod. Amo it santo pa. Ngan ano, masusulbar kon ha imo tumuod, takpakiana hin nuka. Ayaw ak pagkinuwata. An sugad dinhi nga eskrima, maiyanak na malabad. Ikaw pumalit ka la hin libro kan GL, utok ko Jimmy no Abad. Di na kita mag-iba. Diperensya naton hingan. Akon value worth, imo value saliwan. ORC ka la, brad, ako Coca-Cola. Pan-normal la it im hiranat, ako pan-Ebola. Piccolo la it im buto, ako pan-bazooka. Feeling nimo rising star ka, brad, ako it supernova. Ngan di ba? Gusto mo makilala? Hala! Sige, pakigtarapo, pagsabrag yana im bala. Ra, waray na boss, buto na it im CD. Tronta. Hala! Pakigtrapo ha pagsabrag yana im bala. Ra, waray na boss, buto na it im CD to, sigurado na parong ka. Simple la tak tirada, pinapanarab na akon tak sunata, di ka makakalamang, di mo makabulos, kay kapos pati im estratehiya. Ano ba ito na imo mga tirada? Baga la ako nakigmulay ha bata, di ka ba maarma, harang na patay, kada berso na akon baga. Pa! Da! Damo an piriglaumbato, wa sugad dinhi nga mulay, pero diri ra kaya it mga baraan, bag-o ka tumisting it mumlay, mulmul anay, bag-o ka makasabay, an mga panulay na may dalaran, harop ni Judas, ito nga iyatan, waray dalagan. Ito nambugan, napakahinlo, pamumugutan. Oh, ano? Shoot out pa! Uranan ko hibala, wala pa! Uranan ko hibala, it imo balay, waray ako labot, it pamilya, madamay, dala ko, masing na, Kakatuo ko ba, bang hindi papatay, may dara ka sundang gamit, panig ba sa pagpugot, it tulog, ibitay ko lawas, it mga tiyan akon bubusbusan. Rapno tinae, tas papabay-an. May daa ako gas kay pagbububuan, paspasak tigawas niya dadatutan, lechon! What the fuck? Baboy yarn? Ano? Aso ka dinhi na eskrima? Diri mo. Aso ka dinhi na eskrima? Diri mo kaya tapatan, diri mo kaya higitan, diri mo kaya tumbasan an mga pyesa. Bisan mo paghinunoon, di mo kaya nga lanaton, nagsayaw ka la, idin ipasipara kay siguraduha nga di ka malugi, an mga baraan, usa la pamati, sulod ha kahon iton may dakato, dagko natulog it mga baro. Sanglit usa ka pa na Tomas Morato. Taga Quezon tim ngaran, kinawat mo la. Ano? Ano? Paray, patay-patayan. At last, sunod, Team Eroy, bago ka maka-penetrate ha segue, use the right tools for the right job in the right way. Bis ka pa mag-rebut! Reklabot. Basta taas ha taklupad, di mo kaya maabot. Malayo. Time! Eroy. Ugal istorya ra battle la, diri concert, Brad. Baboy ako, an pinyayakan it waray pampalit hin pagkaon. Isipa daw, sardinas everyday. Tikat bagas an alagay. Fuck you. The king is back! Pag-battle niya, nawig! The king is back! Waray impact! Yana nagsisibak! Yana round 3 ni TM! Amo na final act! Game! Ano final act? Game! Kay Toy, diri ka hadi, maanghit ka la. Maanghit ka la. Masakto it the king was late. Kay kon hadi na tugas na, timeless, bangin less time. Kay oras mo kupas na. Oras mo kupas na. Kay real talk. Legacy 2053 anniversary. Waray ka sumipot. Waray ka sumipot. Nag-sorry ka, sige. Pero diri tanan naaagi hin apology. Diri naaagi hin apology. Diri naaagi hin apology, Pik. Diri naaagi apology, Pik. Kay diri adto ordinaryo nga gab-i. Legasiya adto. Naguba an momentum han liga. Waray rewind, waray recovery. Kay diri tanan na sorry, diri tanan na sala nadadara hin apology, especially kon legacy an casualty. Yana, ano it feeling taga Tacloban ka, diri mo ma-represent it 053? Kay klaro na it victory. Ako na it meant to be. Diri tsamba-tsamba la tawag ini kay destiny. Nakaplano na may degree. Ikaw pa, 053. Ikaw pang pick-up-pick up la. Manguling-uling na. Manguling-uling na tulili. Oh, nga tulili. Tuy, kay diri ka hadi, kay waray ka ginhadian. Patawa ka la. Bottom tier na comedian. Diri ka banggiitan, waray ka linya na pandikdikan, kan wa ka la gihap. Bisan ano nga liga it im apihan. Nag-concert pa ha Guiuan. Puta, rap battle ini, diri concert. Ay, expected mga lyrics. Otro-otro. Pakiana daw. Guys, pila kamo nag-get sa iya lyrics nila? Kay nakadaan nga Roy, patay. Amo it headline it dyaryo. Amo it headline it dyaryo. Nakapagbalyuway ka hin punches sa season na Southpaw. Survival Games, ma-outlaw. Art of War, pala-psycho. Pickup truck versus Tesla na auto. Bisan high-low, pagkukuri ka angles, mala trigo o mala trigo. Sakto, bisan balyo, pansenaryo, outcome, kalbaryo, reverse, Titanic, iceberg, lusaw. Lusaw an naka-nitro na barko. Patay! Escobar na narko. Sabog! Shroom si Super Mario. Kagana 85! Click, clack, bang! Waray go! Puro blanko! Puro blanko! Bisan mag-ampo, magrosaryo, maghangyo, pagmilagro, mapirdi mo ako! Malabo! O, malabo! Kay TM, nagsurti ka nga ubos. Nagsurat na nagtuhay. Nagsurat na nagtuhay. Bisan may pegs ka imo ngaran, diri ka magiging batusay. Asa pro padayon it bulay. Kupog-kupog nga takbulay. Igahatag mo tanan kon higugma mo't buday. Isa, duha, tulo. Ano sa? May dako sa nawawara. Pakita gad. Pagyakan gad ko, ikaw na gad. Ay. Yo, shout out nga OG Town Hood. TBS 13, OG Nitram. Boto an hurado, 4-1, advancing nga tournament, pagngiras para kan Pick Up. Yeah! Yo, shout out ngay-an ha iyo ngatanan. Shout out ngay-an kan Engineer Ahero, kan Tatay Jojo, ta akon pinakamamahal nga asawa, kan siyempre, kan Pare Paul Sulayaw. Pakyo ka, Mister J. Yo, shout out nga pala sa G-Tang, Bake Street, tapos sa Set 86, tas 68. All three rounds ako, parehas nangibabaw, parehas malakas, parehas may arit. Pero nangibabaw talaga si Pick Up. Yo, thank you. Yo, soft ngay-an. Usa akong bumoto kan TM. Bali, an round one, para akon kuan la, baga tabla la, pero ginminusan ko hi kuan, hi Pick Up kay upod an iya lyrics, iya lines. Nakakabati ako tiya kanta, amo maaram ako kuan. Bali, minus an kuan to. Kay sayang an iya effort didi. Tas sa round two, ginhatag ko kan Pick Up. Tapos round three, amo gihap. kuan, mas lamang pick up ha kuan, labi ha kuan, ha boses, delivery. Nakakapiyok-piyok kasi kuan ito, TM eh. Amo ha round 3, ginbotos ko hi TM. Kay rekta hiya, di pareho kan kuan, sayang kan pick up, sayang an iya flow, kay diri rekta hiya kamulay. Bagat nabatian ko na gihap, amo ito. TM la. Yo, AG nga pala. Ginboto ko si Pick Up, dara han iya pagiging crowd control, an iya pagka well-rounded. So, kuan hiya, parang nag-starter hiya hin gutay, pero naging goods la gihap, nakabawi la gihap hiya, naka-control la gihap hin momentum. So, all three rounds, ginhatag ko kan Pick Up. Ayos sana hi kuan, hi TM, klase kan iya mga linya. Kaso, para niya ka-perfect ka speed. Ayos sana niya mga, an iya pagkasurat, kun para la iya pagsuwat, nahihingal hiya, nahahabol niya an mga linya. Kaya, para, ginboto ko na la hi si Pick Up. Props la gihap kan kuan, kan TM. Congrats. Ganado niyo laban. Ayos. Yo, una sa lahat, big shoutout sa Dibes 13, G Tanud, tsaka sa Stown Hood, Dibes 13, tsaka shoutout din sa Team Chona. So, bali kay all three rounds kay, ano, kay Pick Up ako kasi sa umpisa pa lang talagang linuluto na yung kalaban, tsaka, and sa second round mas lumago pa dahil nakipagsabayan din si TM, tsaka tinapat din ni Pick Up lahat ng mga bara niyang binitawan. So, yun. Yun lang. Yo, what up, Dil Rhyme? Binoto ko hi Pick Up. Pero round 1, binoto ko hi Tomas Morato kasi para ha akon, adto nga lines ni Pick Up parang familiar na. Sugad pa ni TM, parang lyrics niyang kanta. So, di la ak sure. Round 2, hinatag ko na ito kan Pick Up, and round 3, Dil Rhyme.